Tuzing in ah thungetna hun ah teci panna tomcik ka na nei a, tua pen phatna luangkhawm bang dan hong piang hiam cih pen hi in ah, tua pen kong gen kik dia. 2014 kum in ah Pasian in ah la thak khat hong pia in ah, tua pen vangam ngaihna la ci ni. Hiai khualzinna gam nuaisim lei-a gimthuak a i mau lai-in ci ve maw. Tua pen la thak sitset a Pasian hong pia ka hi ve. Tua pen bang dan a sakhia ding ka hiam cih pen ka ngaihsutsut ciang ah sponsor di zong ding ci-in ah ka ngaihsutna mah ahih manin ah ka nite khat kiangah ka va pai a, "Ni aw, hih la nang hong sponsor inla, ka gang pen inn hong nusia ta ahih manin ah, amah pen van ah Pathian kiang om ta ahih manin ah, hih la zong vangam ngaihna la ahih manin amah i phawkna zong hi ding in ah, amah memorial dingin hong sponsor in," ka ci a. Huai ka cih leh aman bang ci hong dawng hiam hi leh, "Hih la khat bek hi lo in ah, khui khat a dim ngiatin bawl ni," hong ci ahi ve. Tua hong cih ciangin ah kei ka ngaihsutna, Pasian in ah a zazaw hong pia hi-in ngaihsun ing in. Tua ahih leh ken khuipi bawl ding ka hih tak ciangin tua khui pen bang dan suak ding, bang dan tupna tawh, bang dan deihna tawh bawl ding cih pen ka ngaihsutna nasa tak om in. Tua hun lai pen 2014 ahih manin ah, a diakdiakin ko tenna lam ka kim ah, ci le ci, nam le nam, kimuhdahna, kideidanna nasa lua ahih manin ah, tua pen Pasian, tua pen a bei nadingin ah, tua pen Pasian sungah khat i hihna, tua la tungtawn ah gawmkhawm ding, pumkhat suaksak ding, ki-it ding, kingaihna hi ding cih pen Pasian in ah vision hong pia in ah, tua ciang ah nam tuamtuam ah, Thadote ahi zong, Hmarte ahi zong, Lamka kim ah nam om khempeuhte, kuate la siam hiam, Pasian a zang hiam cih pen ngaihsun in ah, tuate zong in ah, tuate kan in ah ka om ciangin ah, la siam tuamtuamte kaikhawm in, khuizuaknate a pai in ah, tua kuate la siam hiam cihte kan in, tua ciang Hmarte lak bang, Thadote lak bang, no lak ah kuate la siam om, kua Pasian mizat om, la siam a kua mizat, a siam bek hi lo, Pasian a it ngiat kua om, cih bang kan in ah, tua bang ka kan ciang amau hon hilh in ah, a phone number te hon pia in, a paina na uah ken zong delh, va zongkhia, a tunna na uah va zongkhia. Hih bang in ah khui bawl ding hi hang, Pasian min phatkhawm ding, i misate Pasian thu a gawmkhawm ding hi hang ci-in ah, amaute ka gen ciang amaute zong hong lunglutpih mahmah in, huci-in ah la bawl ding a kisa in ah, a la siamte bek a li le nga bek hi lo in ah, mipi zong 10, 20 kaikhawm ding, tuate zong pawl tuamtuam hi ding, pawlpi tuamtuam a mi hi se ding. Tuate, sorry, la mun khat a hon sakkhawm ciangun mipite in mu ding uh a, Pathian mai-ah hih ci banga a ci le namte in la sakhawm hi ci hong muh ciangin kipumkhatna, ki-itna, kilemna om ding hi, cih pen vision hong pia in, tua bangin ah hong bawl in ah, la hon sa takpi in Pasian hong lawhcingsak in ah, tua tup penpen a masa in ah, hih phatna luangkhawm in a tup, a masa in ah Jesu Khrist thupi pen ding, Jesu Khrist mite in a hih khui a muh ciangah mu ngiat ding, thei ngiat ding cih pen a deih masa. Tua zawh ciangin ah kipumkhat ding, deidan om lo, Topa sungah khat i hi cih pen mu ding. Tua ciangin ah hih khui mi na muh ciangin ah, a diakdiakin ah innsung khawngah han nawn lo, pitek putek hehpihhuai taktakte, dam lo a thokhia zo nawn lo lungleng taktakte in ah TV khawngah a muh ciangah, aw, nuam hi na e, ci-a lawm a neih theih ding uh, a lunglenna uh, a thanemna uh a huh thei ding cih teng tup le ngim a nei in ah, hih Pasian in ah vision hong pia in, a min ding mahmah zong buaipih, cihtak a buaipih. Tampi ate maw, tuamtuam, Topa phatna cih khawng, ahih kei leh Pasian phatna, ahih kei leh Pasian phatna a luangkhawm cih bang a tampi tak, thaisia tampi tak ate maw. Ahi zongin hoih ka sak om thei loin a tawp in ah, Pasian in ah phatna phatna luangkhawm cih pen kong at ciang hih pen ka lungsim hong khoih inah, Pasian a pa loh hangin phatna i cih ciang Pasian mah, Pasian lo buang kiphat lo hi ven. Topa lo buang kiphat lo hi ven. Tua hi ciah a genkhiak nuam ding, a kammal nuam om e maw, na khempeuh. A sau lua zong nuam lo e. Tua hi ciah tom litlet ding lah nuam mahmah ding cin, phatna luangkhawm cinah Pasian inah hong kipsakpih hi. Halleluiah. Cinah a luangkhawm i cih pen hih a khui sungah lasate phatna luangkhawm bek hi loin, hih khui hanga mite Jesu Khrist a luangkhawm ngiat ding, kipumkhat ngiat ding, kizomtuah ngiat ding cih pen hih khui inah a tup mah bangin Pasian inah thupha hong pia inah, hih khui hong kihawmkhiat ciangin ken ka ni kiangah, ken bel 300 bek khawng khot ngap ing ei. A dang bel khawng ngap keng, tua ahih mana bang lawh ta ding, na sum bang hong din zo lo bangin om leng ka cih leh, amah a manah, na khot zahzah na khawng di phamawh lo, lungkham ken hong ci inah. Tua kong bawlkhiak ciang Pasian thupha hong pia inah 300 bek khot ding ka cih lai, 4800 bang hong khawngsak ahi ve. Halleluiah. Pasian in minthanna tang hen la. Tua ahih maninah tua khui paninah a khui nihna bawl nading dong Pasian hong pia in, tuni-ah hih bang hong pian theihna, hih bang phatna luangkhawm hong kipat theihna le tu dongah volume 6 ciang a kizawh theihna, a koimah peuh ah, Kawlgam, vaigam ahi zonginah, US dong ahi zonginah, Malaysia, leitung kiu li ah Zomite i pankhawm a, i leikhawm a, i kisponsor khawm siausiau ziakin tu dong phatna luangkhawm mit lo inah, a khang toto, a khang toto inah, a khui bek hi lo inah, thu le la Pasian hong gawm takpi hi. Halleluiah. Tuni-in a Kawlgam, vaigam, i thumal i lamal i kitheih lote zong hong kithei tuahsak ta e maw. Tua ahih maninah Pasian inah hih khui tungtawnin, hih phatna luangkhawm tungtawnin minthanna khempeuh tang ta hen. Cinah tua pen a tomkim hi hen la, tu mi in hong dot sek, bang hanga nang hih zahta Pasian hong zang hiam? Bang hanga na la phuahte hih zah lawmlawm a, hih nga hih zah lawmlawm a, i mi i namte lak hong kuang thei hiam cih pen hong dot uh ahi a. Ken zong hih hang hi cih pen thei lian lo, gen thei lian lo, gen ngam lo e. A hang inah ka gen nop penpen cu bang dang hi kei, kei hang hi lo inah Pasian hang bek ahi ve. Halleluiah. Pasian inah kei pen tui a luan nading a pipe lel hi nge. A sungah a luang pen Kha Siangtho Pasian hi. Tua ahih manin kei pen a pipe lel ka hih maninah a sungah luang pen om kei leh a nungta thei lo. Tua ahih maninah kei pen a thupi peuhmah lo. Pasian inah a nungtaksak hi. Cih pen a masa in hong gen ing in, Pasian zong thupina pia in. Tua ciah la hong piak khempeuh zong kei la phuah hi ka cih dek cianginah thupi thei lo ahih cianginah a ci ngam lo zah a thupi. Tua ciang ka la phuah ka kician zong a na e, kisuang lah e. A na. Kawlpau zong kisiam tai maw. A na e maw, nuamsa lo. Nop ka sak bel Topa hong piak la ka cih ciang nuamsa i ngei maw. Ina, ahi hanginah ka nuntak zia tomkim tak hong gen ning aw. Hih pen Pasian inah ka nu ka pa pana a pai sawnsawn hi loin a tuam inah talent hong piak, kha thilpiak hong piak hi. Tua cianah ka nuntakna hun tomcik kong gen dia. Ko unau 12 pha cih kong hong gen sese nuam i ngei maw. Unau 12 pha in tua lakah ka u ka naute hih dana la u khat bek om lo. Kei bek hi. Ka nuntakna uh ka ute a le ka en a, ka naute a le ka en a, kei a le ka en a. Hih hang hi bel ci keng, ahi hang ken ka nu ka pa lungkhamsak ngei lo. Ka nu ka pa simmawh ngei lo. Ka nu ka pa thanem nading gen ngei lo. Ka nu ka pa thangpaih nading bawl ngei lo. Ka nu ka pa nial ngei lo. Tua pen ka nuntakna a ka na neih, ka nu ka pa ka zahtakna le ka nu ka pa Pasian, leitung a dia Pasian in ah, leitung Pasian dia hong piak hi ci-in ah zahtakna le amau thu nial in ah amau langah pang ngei lo ka nuntakna ah ka na paipih hi in. Tua ciah Topa nasepna ah a diakdiak in ah lamakai in ah kum 27 sung a nuam a haksa Topa in hong pangsak hi. Lapawlte a ding lamal khut tawh at a kipan in ah, tua ciah stencil cut a zomto in ah, tua zawh in ah online hong om in ah, WhatsApp te ah, online ah, social media khahkhiak hawmkhiak theih dong in ah, tua zah dong a khang a khang a Topa in hong pito in ah kum 27 sung Topa in lapui in hong pangsak, lamakai in hong pangsak in, ka hih theih bangbang ci-in a hamsa a nuam ah zong na taisia loin, tua bang sung in ah lungtom a nuak cih bang a na nei lo hi. Tua pen kei hatna hi kei, Pasian hatna hi maw. Ka nuak lam thei lo. Full time pen mah ah khasum khat mah zong, paisa khat mah zong, sum pek khat mah zong a sang lo, a lawh lo a, kum 27 sung Topa in hong zang hi. Tua pen kei hatna hi loin Pasian hatna, Kha Siangtho hatna hong thopna ahih manin, ka na nuak khak kisik lua ing cih pen a na nei lo in ah ka om manin ah, tua pen Topa tungah ka lungdamna mahmah hi. Tua ciangin ken minthan nading, keimah minthan nading himhim ngaihsun ngei lo e. Pasian in talent hong piak hi ci-in ah lungdam takin ah late Topa hong piak bangbang na gelhto, na atto zel in ah, tuni ciangin ah Pasian in ah la 200 val bang hong pia ta hi maw. Pasian in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ciangin ah Pasian in ah talent hong piak, la lam, music lam, kha thilpiak hong piak, la phuah theihna lam ahih manin ah, tua pen ken thupi sim mahmah in, mi talent-te va eng lo e. Kei bawlung siam lo ka hih ciang bawlung siamte eng a tua lamah hun va piapia lo e. Kei pen Pasian in music lam hi cih pen maw, pomkip ngiat, tua pen thupi sa ka hih manin ah, a kuan a hong phawk loh hangin Pasian kei hong piak pen thupi hi cih pen ngaihsun in, tua pen thupi sim mahmah in, tua pen a Pasian a dingah ka kizat ding hi cih pen ka nuntakna ka na letkip gige hi. Mi talent hiam, thugen siam mahmah khawng pai ciang thugen siam ki-ut zel e. A thugen siam dingah hun tampi zong ken va lak kul lo. Bawlung siamte zong ut lua, badminton siamte, game siamte ut lua. Ahi hanga tuate a hun tampi ken va sumang lo e. A hangin tuate kei talent hi lo ahih ciang, Pasian kei hong piak pen mah kei a hi, a minthan nading ahi kei zongin nuamsa ngiat ka hi ve. Tua ahih manin ah ka nuntakna hih dan a na zang hi ngei maw. Tua panin Pasian in nang hong zatna hang hih mah hi dei ve cih pen no thukhenna na neih theih uh leh tua hi ci ei maw. Ken bel hih hang hi ci thei lo ngei. Ka nuntakna tua bangin ah Topa dingin ah na zang ing in, nu le pa zong pahtawi zahtak in ah ka nuntakna na zang ing in, ahi hangah hih la phuah siamna pen a khanggui a hong pai hi peuhmah lo hi. Pasian in ah a deihna bangah kei tung hong tunsak hi cih pen tuni in ah hong pulak ing in, hih kong gen mai in ah, kong gen nop pen khangthakte zong a kuakua hi zongin ah Pasian a dingah i nuntakna i zat a, i talent-te i thupi sim mahmah ding hi. Pawlkhatte la siam lo napi zot hak mahmah, music siam napi zot hak mahmah, kingengkaisak in ah biakinn a kuan ding nangawn zong a kuan pahpah lo in ah a buaihuai mahmah maw. La sinna tuak teng zong na tuak to ve. Huci bang i hih leh cu Pasian hong zang thei lo mai thei hi. Tua ahih manin i talent-te thupi sim ni, pawlpi a ding, Pasian a ding i zat ding. Tua ciang i hihna khempeuh kithupisak loin, nuakte, kithupisakte, minthannate zong a, tuate khawng nuak hiam khawng cing lo in ah Pasian a dingin ah kuhkal takin ah i kizang ding ahi. Tua hi leh Pasian hong zang thei hi cih pen kong gen nop hi. Hih ci teng in ah kong gen dia, lungdam ei, gen khial om le kingah kimaisak ni hang in ah, Pasian in ah ka nuntakna hong pina tungtawn in ah thupina, minthanna, pahtawina khempeuh tang ta hen.